Si te contáramos que el audio que acabas de escuchar pertenece a un corazón enfermo, auscultado en el espacio cardíaco mitral, ¿nos creerías? En el año 2020, los estudiantes inscritos en la asignatura de Integración Básico Clínica 1 adquirirían la habilidad para identificar los ruidos cardíacos en el SECAM. Pero con la declaración de la epidemia ocasionada por el virus SARS-CoV-2 en México como una enfermedad grave de atención prioritaria y con ello la suspensión de actividades académicas presenciales. En la asignatura se implementó el modelo educativo B-Learning, en el cual la parte presencial se realizó a través de plataformas de videoconferencia, en donde el tutor de manera sincrónica aborda el aprendizaje basado en problemas, mientras que la parte virtual del modelo se llevó a cabo a través del entorno asincrónico en plataforma Moodle, aplicando el aprendizaje basado en simulación como medio para adquirir, reforzar e integrar los conocimientos de las áreas biomédicas, clínicas y sociomédicas, para lo cual se diseñaron 3 juegos serios para facilitar a los estudiantes el logro de los 5 resultados de aprendizaje planteados en la tercera unidad, donde se aborda el tema de exploración cardiovascular básica, la cual consiste en evaluar los focos de auscultación cardíaca mediante el uso del estetoscopio por parte del médico sobre el tórax del paciente. De acuerdo al área explorada, cambiarán las características de los 2 ruidos cardíacos que lo componen, esto secundario a los fenómenos físicos causantes. Por ejemplo, en el foco aórtico y pulmonar, el segundo ruido cardíaco tiene una mayor intensidad en comparación con el segundo ruido en otros focos. El primer juego serio fue un memorama donde el estudiante tiene que unir las estructuras del corazón y la localización de las áreas de auscultación con el nombre correcto. La actividad fue realizada en promedio 1.7 veces por estudiante. El segundo juego serio consistió en un video interactivo donde se presenta la técnica para realizar la exploración cardiovascular y se le expone el sonido normal de un corazón de acuerdo con el foco de auscultación, combinado con preguntas interactivas sobre la técnica y las características de los ruidos cardíacos. Si el estudiante comete un error en sus respuestas, el video está programado para que se reinicie y puede identificar el error y corregir. Esta actividad la realizaron en promedio 2.2 veces por cada estudiante. Por último, en el tercer juego serio, el estudiante a partir de 10 audios tiene que identificar el área de auscultación donde podría escucharlo y si pertenecen a un corazón sano o enfermo. Esta actividad tuvo el mayor número de intentos por estudiante con un promedio de 7.3 veces.